Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зы гъатхэ махуэрщ гъэр зыгъашхэр. Хьэбэз куейм и мэкъумэш хъызмэт пашэхэм гъатхэ вэн-сэныр зэхаублащ. Губгъуэхэм хьэр, пхъыныр щызэлъэщӏагъэхьэр. Лъэпкъ зэныбжьэгъуныгъэм и нэщэнэу, Печатым и унэм иджыблагъэ щызэхэтащ хэгъуэгум и тхакӏуэ цӏэрыӏуэхэм къыдагъэкӏа тхылъихым я лъэтеувэр. Ерыщыгъэрщ щыгум ухуэзышэр. Краснодар крайм щекӏуэкӏа ӏэпэтопымкӏэ урысейпсо зэпеуэныгъэм пашэ щыхъуащ Къэрэшей-Черкесым и пщащэ цӏыкӏу гуп къыхэхар. Тхьэмахуэ кӏуам Уарп куейм хыхьэ Преграднэ станицэм и деж къыщызэӏуахащ ныбжь зиӏэ цӏыхухэр здызэхуэзэн, здызэпсэлъэлӏэн купсэ хэха. Нэхъыжьхэм папщӏэ зэфӏаха ӏуэхуфӏыр гъэпса зэрыхъуам хэплъащ ди тезых гупри. Япэрейуэ ди хэгъуэгум къыщызэӏуаха купсэм хэщӏапӏэ хуэхъуащ Социальнэ фондым и унэр. Ныбжь зиӏэ цӏыхухэм ену я гум дыгъэ къыщепсу гъэпсын, я гукъыдэжыр къэӏэтын, аращ абы къалэну зыхуигъэувыжар. Нэхъыжьыфӏхэр хъыбарыщӏэхэмкӏэ зэхъуажэу, щӏэныгъэм хуэпабгъэхэу, дунейм къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэхэм щыгъуазэу, гъащӏэм темызашэу я сыхьэтыпэхэр джэгукӏэ гъэщӏэгъуэнхэм хэту ягъакӏуэу щытынырат нэхъыщхьэри, лъэныкъуэ псори купсэм и лэжьыгъэм къыхэлъыта хъуащ. Къалащхьэм нэхъ пэжыжьэ дыдэ Уарп куейм деж япэрей купсэр къызэрызэӏуахами гупсысэ хэха хэлъу щытщ. По Российской Федерации Социальный фонд открыл на сегодняшний день около 100 таких центров. Урысей Федерацэм и хэгъуэгу 120-м мыпхуэдэ купсэу щэм нэс къыщызэӏуахащ. Дэ ди республикэр нэхъыжьхэм хуэгъэза купсэр здэлажьэ 91 хэгъэгу хъуащ. Догугъэ мыр иужьрейуэ щымыту абы адэкӏи къыкӏэлъыкӏуэну. Нэхъыжьхэм захузогъазэр, фыкъакӏуэхэ, фызэпсалъэхэ, фи гукъыдэжыр къэфӏэт. Махуэщӏым хэтахэщ цӏыхубэ зэӏущӏэм узыншагъэр хъумэнымрэ социальнэ политикэмрэкӏэ комитетым и ӏэтащхьэ Хъубий Хьэсэн, гуащӏэдэкӏымрэ социальнэ зыужьыныгъэхэмрэкӏэ министр Щакӏуэ Руслан, Уарп куей администрацэм и ӏэтащхьэхэр, фӏы щӏэн зэщӏэхъееныгъэхэм я лӏыкӏуэхэр. Псоми я къэпсэлъэныгъэми къыхэщт сыт хуэдэ къэралым и дежи нэхъыжьхэм гулъытэ хэха зэрахуэфащэр. Старшего возраста заслуживают всяческой поддержки, заботы и внимания. Нэхъыжьхэр псори хуэныкъуэщ ди щӏэгъэкъуэн, ди гухуабагъ, ди гулъытэ. Нобэ дызэрыгушхуэу диӏэ псори ахэм я гуащӏэкӏэщ къызэралъэщар, я ӏэ емызэшыжхэрщ къызыпыкӏар. Ди нэхъыжьхэр нобэ фи унагъуэхэм фрашхэпсщ, ахэр хуэныкъуэщ фи щӏэныгъэмрэ фи ӏуэху бгъэдыхьэкӏэмрэ, йожьэ фи псалъэ, фи чэнджэщ ӏущхэм. Щакӏуэ Руслан къыхигъэщащ мыбы ипэкӏэ министерствэм и жэрдэмкӏэ къалащхьэм деж къызэгъэпэща хъуа Кавказым щыпсэу нэхъыжьхэм я купсэм цӏыху щищым нэс къызэрекӏуэлӏэхэр. Нэхъыжьхэм я гъащӏэр гъэдэхэным хуэгъэза купсэр лъэныкъуэ куэдкӏэ зэщхьэщыхуауэ лэжьэнущ, ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм пэрытхэр я цӏыхухэмкӏэ ядэгуэшэнущ, ӏэпэӏэсэхэм дерс хэхахэр щагъэлъэгъуэнущ, пщафӏэ ӏэзэхэри яхэтынущ. Финансхэм, пенс ӏуэхум, юридическэ къудамэмкӏэ дэӏэпыкъуэгъухэр щагъуэтынущ, акъыл зэпеуэхэри щызэхэтынущ. Лэжьэнущ тхьэмахуэ къэс блыщхьэм щегъэжьауэ мэрем махуэри хиубыдэу. Ещэр Муминат, Ботэщхэ Алий, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Медицинэм щыхъыбархэр. Нобэ къыщыщӏэдзауэ дяпэ тхьэмахуитӏкӏэ екӏуэкӏынущ полиомиелит узыфэм пэщӏэт вакцинэр хэлъхьэным и етӏуанэ ӏыхьэр. Абы хиубыдэнущ гъатхэпэм екӏуэкӏа вакцинацэм зи узыншагъэкӏэ зэтемысу, плъыржьэр яӏэу техуэу абы темыхуа сабийхэр. Полиомиелитыр сабийхэм къеуалӏэ нэхъ узыфэ бзаджэхэм хохьэр, абы папщӏэ дохутырхэм адэ-анэ псори къыхураджэ мы ӏуэхугъуэм гупсысэ яӏэу бгъэдыхьэну. Гъатхэмэ къызэрыуэу губгъуэм ихьэжащ мэкъумэшыщӏэхэр. Пэрытхэм хабжэ Нарт хъызмэтым вэн-сэныр иублащ. Ахэм къапэщылъ ӏуэхугъуэхэмрэ я лэжьыгъэр зэрызэкӏэлъыкӏуэмрэ зэригъэлъэгъуащ ди тезых гупми. Гъатхэ пасэми щӏыгум елэжьхэр я гуащӏэм къыпэкӏуар ялъагъуж. Бжьыхьэсэ гуэдзым алэрыбгъу удзыфэу нэр егъэгуфӏэр. Уэлбанэрилэм и зэман пычахуэхэр къыдагъахуэурэ мэкъумэшым и лэжьакӏуэхэр жылэ пхъыным иужь итхэщ. Пхъэш Борис илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ Нарт хъызмэтым и агрономщ, щӏыгулъу яӏэмрэ ар къызэрагъэсэбэпынымрэ и кӏуэрабгъу псори ищӏэу. Мы гъэм хэтсэну гектар щиплӏрэ ныкъуэрэ диӏэ. Бжьыхьэсу гектар пщӏибл хэтса, адреймкӏэ иджысту хьэ досэ гектарищэ хэтсэну апхуэдэу. Кӏэнтӏрофу зы гектарипщӏ хэтсэну, семышчу гектар пщӏих, адрей къанэхэмкӏэ нартыху хэтсэну. Бжьыхьэсэр фӏыуэ къежьа, удобрение етта, два бжьыхьэсу. Апхуэдэу умыщӏмэ лэжьыгъэфӏ къыуиткъым, абы щхьэкӏэ дэри дыпылъщ бжьыхьэм зэрыдвэнум. Абы иужькӏэ етщӏылӏэн хуейхэр культивацэ тщӏа, хэдгъэщэба, мыс тщӏа, итӏанэ допхъ. Жылапхъэр фэ вгъэхьэзырыжа? Жылапхъэр-тӏэ Новоалександровск районым къитша нэгъабэ элиту. Жылэфӏщ. Нэгъабэ зэ хэтса, иджы етӏуанэ хыдосэ. Дэ догъэхьэзырыр жылэр-тӏэ. Гынри сытри щӏыдогъэжри, етщӏылӏэн хуейри дощӏылӏэри допхъ. Ипэкӏэ жылапхъэхэр хамэ къэралхэм къыщащэхуу щытамэ, иджы ар зи фӏагъкӏэ ипщэ умыкӏуэну Урысейм и жылэщӏ гупсэхэм и деж щызыӏэрагъэхьэр. Абы емылъытауэ езы дыдэхэм губгъуэм кърах лэжьыгъэм жылапхъэ хэплъыхьаи къыхахри ягъэтӏылъ. Илъэситӏми ди дей семинар ирагъэкӏуэкӏахэ. Жылэ щыӏэхэр къашурэ сорт пщыкӏутху, сорт 90-м нэскӏэ семышкӏи нартыхуи хасэурэ мыбдежым ди климатым зэрезэгъым, нэхъ лэжьыгъэ къозытхэм йоплъхэ. Апхуэдэурэ къыхэхахыурэ ящӏэхэри жылэ нэхъыфӏхэр рекомендовать къытхуащӏ, мис мы нэхъыфӏщи, мыр мыра хэпсэмэ фимысым йозэгъ жауэ къыджаӏэхэ. Уэшх мащӏэ къыщӏидзэри техникэр пӏалъэкӏэ къэувыӏащ, ауэ хъызмэтым и хэщӏапӏэ нэхъыщхьэм деж лэжьыгъэр зэи зэпыукъым. Жылэ хъумапӏэр зи ӏэмыщӏэ илъыр мэкъумэшыщӏэ гумызагъэ Токъубайхэ Музэчырщ. Абы и нэӏэм щӏэтщ жылэ нэхъыфӏхэр къыхэдзынри, ар гъэгъущынри, зэрапхъыным хуэгъэхьэзырынри. Жылапхъэр догъэхьэзыр, догъэш модэкӏэ щӏалэхэм япхъ губгъуэм. Иджыпсту ара ӏуэхугъуэрат зыхэтыр. Техникэм ищӏ хэтми ӏэкӏэ удэӏэпыкъун къыпхудохуэ, ара? Нобэ тӏэкӏу зэфӏэна хуэдэу хъуати, нэхъ кӏэм зырызу макӏуэ, апхуэдиз щотӏэ щыхъуи щыӏэ, ауэ къэдмыгъэувыӏэн щхьэкӏэ кӏуэрабгъу псоми дыӏэуэлъауэ. Нэхъыфӏу къыхэтхауэ апхуэдэ ди ӏуэху нэхъ икӏи такъырщи, жылэ щӏэрыпс щӏэщ мыр. Жылэр хэплъыхьамэ, хьэпӏацӏэм къезгъэл хущхъуэр щӏэгъэжамэ, ар лэжьыгъэ бэвым и къежьапӏэщ, жиӏэр Мухьэжыр. Хьэр зэрыз машинэр пщэдджыжьым нэху зэрыщу губгъуэм хыхьэнущ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу зэрыхалъхьэнум хуагъэхьэзырынущ кӏэртӏоф жылапхъэр. Ещэр Муминат, Бердийхэ Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Губгъуэ лэжьыгъэхэм къыдэкӏуэу цӏыхухэм хэлъхьэн яублащ я уней хадэхэр. Ботэщейдэс Хьэнфэн зэшыпхъухэм я гъусэу дэри дыкӏэлъыплъащ зы унагъуэ и хьэсэ щӏэкӏэм. Щӏым елэжьыныр къуажэдэсхэм я гъащӏэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ. Ар лэжьыгъэ узыншэкӏэ я гуэнхэр зыгъэнщӏ ӏуэхугъуэ къудейкъым, атӏэ икӏи гужьыдэгъэкӏщ. Къамыщэху, ауэ я хадэхэм сытри къыщагъэкӏыныр адыгэ унэгуащэхэм лъым хэту къадокӏуэкӏ, лэжьакӏуэшхуэу щыта я нэхъыжьхэм я гъуэгум пащэу аращ. Хадэм сыщитым и деж зызогъэпсэху, жеӏэр Хьэнфэн зэшыпхъухэм ящыщ Майе. Лъапэрисэу гъатхэм хилъхьэ бжьыныхури и анэм къыхуигъэна ӏуэхугъуэщ. Бжьыныхур гъэмахуэм къыщетхьэлӏэжкӏэ, абы и кӏыгу къищӏа цӏыкӏур аргуэру хыдолъхьэж, мис мы къэкӏа цӏыкӏухэр кӏыгум къикӏыкӏахэм, мис мы щыкъуей цӏыкӏухэр. А къэкӏыжыныр мыдзэ цӏыкӏуу, ауэ щхьэуэ къокӏ. Иджы апхуэдэу, мис мыпхуэдэу щхьэуэ къэкӏыжыну. Мыхэр ахуэдэщи, иджы жылэу хыдолъхьэж. Адыгэ бжьыныху жаӏэ. Мыр икӏи хущхъуэ. Псомкӏи фом халъхьэ, нэмыщӏ сэ сцӏыхурэ хущхъуэ мэхъу. Мыр псоми нэхъ ягу ирихьу адыгэхэм къагъэкӏыу адыгэ бжьыныхукӏэ йоджэ. Мыр щыхэтлъхьэр иджыпсту гъатхэра щыхэтлъхьэр. А мор щӏымахуэм бжьыхьэм хыдолъхьэ. А мыр иджыпсту щыхэплъхьэн хуейр. Мыр хэплъхьэмэ, щӏымахуэ бжьыныхум и гъусэу хэплъхьэмэ, хокӏуадэ, хъунукъым. Мыр икӏи пасэу мэхъу. Адрей бжьыныхум къызэрыщхьэщыкӏыр ара. Бжьыхьэсэ бжьыныхур зэшыпхъухэм халъхьэ щэкӏуэгъуэм и кӏэ дыдэ махуэм, фӏэкӏыпӏэ имыӏэу бадзэуэгъуэм и пщыкӏутхуми къыхахыж. Кӏэртӏоф жылэри щӏыунэм кърахыжагъэхэщ, ари хэплъыхьауэ, джэдыкӏэ нэхърэ мынэхъ цӏыкӏуу къыхах. Бынжэ цӏыкӏу зиӏэхэр, нэхъыбэу зиӏэхэр жылэм догъэкӏуэж. Мыхуэдэу дыгъэрыжьэхэри хэфӏэддзэкъым. Къыдокӏуейри тӏэ мыпхуэдэу дыгъэм ежьэ. Мыхэр жылапхъэкӏэ нэхъыфӏщи, жылапхъэм догъэкӏуэж. Майерэ Римэрэ хьэсэ цӏыкӏухэр щхьэхуэу ящӏкъым, гъэ къэси и щӏыпӏэр яхъуэжурэ кӏэртӏофыр халъхьэнум и пэ къихуэу хадэшхуэм къыхагъэкӏ. Хьэзыр хъуагъэхэ щӏыгулъ ӏыхьэм Римэ бжьыныщхьэкӏэ зыщыгугъыр хесэр. Апщӏондэху Майе жэгундэ хэлъхьэпӏэр егъэхьэзыр. Дызэрегугъум хуэдэу езыхэми дагъэгуфӏэ къыщыкӏым дей. Ди шыпхъухэр псори городым акӏэмыкӏэ Ставрополь дэсхэщи, къакӏуэмэ, щӏэ цӏыкӏуу къэкӏахэр ядот, догъэгуфӏэхэ. Сыт нэхъ щыбагъуэр фи хадэм? Кӏэнтӏрофыр хуабжьу щобагъуэ, дыарэзы, фӏы дыдэу къыдох. Хадэ цӏыкӏухэм къохъу псы щымыӏэу, тӏэкӏуи щыгъуж, псы къимыжу крантхэм щыгъужи къохъу. Хадэ цӏыкӏухэми псори хыдолъхьэ, нащэри, помидорри, болгарскэри псори хыдолъхьэ. Пӏэтрэжанкӏэ зыщыгугъ жылэхэр мазэ хъуащ щӏыгум щхьэхуэу зэрыхапхъэрэ, уеблэмэ япэ удзыфэ цӏыкӏухэри дыгъэм зыхуашийуэ къыхэплъагъэхэщ. Къэкӏахэм я фӏыпӏэрщ иужькӏэ хадэшхуэм ягъэкуэшыжыныр. Мыр зы сорту помидорное дерево жоуэ и цӏэр ара. Атӏанэ мыри помидор, ари богатырь, помидор гигант жоуэ и цӏэр ара. Ари щхьэхуэ сщӏа. Мыр перец, перец богатырь, мыри перецри отдельно сщӏа. Мыхэр къэкӏмэ, рассадэ дощӏыж, рассади къэтщэхукъым. Псори дэ къыдогъэкӏыж, жылэри къызохри, жылэр хызолъхьэри, мыпхуэдэу дэ къыдогъэкӏыж. Мис щыгъуэ щыхэпсар мыхэр? Февралым и кӏэм хэсса. Мис къыхэпщахэ. Щӏыгум щыбгъэкуэшыжыр сыт хуэдэ мазэра? Щӏыгум къэкӏмэ, апрелыр кӏуэмэ, майм и пэхэм уже догъэкуэш. Жыг фӏыуэ солъагъу, пхъэщхьэмыщхьэхэр щыкуэдкӏэ сфӏэфӏ. Жыгыщӏэ цӏыкӏухэр куэду хэслъхьа, мис мыхэр жыгыщӏэ цӏыкӏуу, мыр илъэс ещанэ мис къыпыкӏа. Ну, мыхэр къымцӏэ заущэху иджырикӏи, мо мохэри, мор илъэс етӏуанэ зэрыхъуар, мо жыг цӏыкӏуищыр ахуэдэу къэкӏа ахэри. Жыгыр щыхэтлъхьэр бжьыхьэра, гъатхэм жыг хасэкъым. Гъатхэм жыгыр хэпсэмэ, жаӏэ, илъэс къэскӏи къыпыкӏэкъым. Бжьыхьэра щыхэпсэн хуейри, бжьыхьэра щыхэтлъхьэр. Ятӏэхури жьы дыдэу тепкӏагъэхэ. Ари тызокӏэ икӏи согъэпскӏ. Хуэрэджейр къэгъэгъарэ абы и епэрымэм гур ихьэхуу хадэм уитыныр хъуэпсэгъуэщ, зэшыпхъухэм къащохъу а дакъикъэхэм щӏым джэрэзын щигъэтауэ. Пщӏэн, щӏэтхъуэн, гъэпскӏын, хадэ ӏуэхум бжьыхьэ кӏасэ хъухункӏэ иӏэкъым, ауэ къуажэдэсхэм ар ауи гугъу ехьу къащыхъужкъым, ар жьы зэрашэм хуэдэу я гъащӏэм хэтын хуей ӏыхьэу ялъытэр. Аращ я лэжьыгъэ бэвым и щэхур зыхэлъри. Ещэр Муминат, Бердиехэ Расул, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Гъатхэм Хьэбэз куейм и деж щызэфӏахыну ӏуэхугъуэхэм ящыщщ жыг хадэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжынри. Къэрэшей-Черкесым и жыг хадэхэр лъэпкъ проектым ипкъ иту мы гъэм мыӏэрысей жыгхэр хухасэнущ унагъуэ пщӏищым. Нобэкӏэ абы пыщӏа тхылъхэр ягъэхьэзыр, жыгыщӏэхэр зыхасэну щӏыгулъри щӏаплъыкӏ. Хьэбэз куейм кӏуэцӏрыкӏ гъуэгухэр зэманым декӏуу гъэпсыжыным хуэгъэза лэжьыгъэхэр йокӏуэкӏ. Иужьрей илъэситӏыр къапщтэмэ, къуажэхэм кӏуэцӏрыкӏ гъуэгу километр тӏощӏым щӏигъу щӏэуэ тралъхьэну яхузэфӏэкӏащ. Лэжьыгъэхэр щокӏуэкӏ Зеикъуэ къуажэми. Мыбдеж нобэкӏэ гъуэгужьыр трах, километриц зи кӏыхьагъ гъуэгущӏэр зэрытралъхьэнум хуагъэхьэзыр. Мы гъэм ящӏыну яубзыхуахэм ящыщу Хьэбэз куейм и стелэм къыщыщӏэдзауэ зы километррэ метр щийрэ щыуэ зэгуэт гъуэгу зежапӏэу ящӏынущ. Лэжьыгъэхэр зэфӏэзыхыр ООО Гъуэгухэр зэгухьэныгъэращ. Абы къинэмыщӏауэ, Хьэбэз куейм езым и гъуэгу фонд иӏэжщ, къуажэкӏуэцӏ гъуэгухэр иригъэтэрэзу, лъэкӏыныгъэ иӏэу. Мы махуэхэм Бэвыкъуэ и деж зы километррэ метр щийрэ зи кӏыхьагъ гъуэгу ӏыхьэр зэлъэщӏагъэхьэ. Адэкӏэ ипщэ зыгъэпсэхупӏэм къыщыщӏэдзауэ Ботэщей къуажэ хэлъэдапӏэм нэс зы километррэ метр щиплӏрэ гъуэгущӏэу тралъхьэнущ. Щӏэблэр хэкупсэу гъэсэным теухуауэ Хьэбэз военнэ комиссариатым иригъэкӏуэкӏа мазэ зэхыхьэхэр зэхуищӏыжащ. Зыхуагъэувыжа къалэн нэхъыщхьэхэм, сабийхэр нэгъэсауэ гъэсэным, хэку къыздалъхуам пщӏэ хуащӏу, и къекӏуэкӏыкӏар и тхыдэр къагурыӏуэу къыдэгъэкӏуэтеиным гулъытэ зэрыхуащӏым теухуауэ Хьэбэз куейм и военнэ комиссариатым и къуэдзэм упщӏэкӏэ зыхуигъэзащ Мамхэгъ Беллэ. Военкоматым зэфӏигъэкӏ ӏуэхугъуэхэм къыдэкӏуэу мис мы мазэ иджысту евгъэкӏуэкӏар къэфпщытэжар, ар сыт щыгъуи илъэс къэскӏэ ивогъэкӏуэкӏ. Сыт абы и мыхьэнэ нэхъыщхьэу щытыр? Мазэр хуабжьу ӏуэху зэхуэмыдэхэкӏэ гъэнщӏауэ екӏуэкӏащ. Библиотекэм тхылъ гъэлъэгъуэныгъэхэр ящӏащ. Ищхъэрэ Кавказыр зауэшхуэм зэрыхэтар, Афганистаныр ди гум ихункъым. Си унэцӏэм и щӏыхьым къыпокӏуэ си лъэпкъым и лъапӏэ лъапӏагъэр, нэхъыщхьэхэри. Еджапӏэхэм и деж сыт хуэдэ зэпеуэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏа щӏэблэр хэкупсэу къэгъэтэджыным ехьэлӏауэ? Сабийхэр зэпеуахэщ лэжьыгъэ тхынхэкӏэ. А зэпеуэм къыщаӏуэтахэщ хэм щыщ си унагъуэр зауэшхуэм, хуитыныгъэм зи щхьэр хуэзыгъэтӏылъахэм къащӏэхъуахэр, Афганистаныр си гуузщ. Епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм лӏыгъэм и дерсхэр зыфӏаща урокхэр щекӏуэкӏащ. Афган зауэм хэкӏуэда сэлэтхэм хуагъэува фэеплъ сыным удз гъэгъахэр тралъхьащ. Еянэ классым и еджакӏуэхэр Орджоникидзе дэт музейм щыӏахэщ. Марыхъу щхьэдэхыпӏэм зауэшхуэм и лъэхъэнэхэм ди совет сэлэтхэм зэрахьа лӏыгъэм теухуауэ зэпсэлъэныгъэхэм хэтахэщ. Военкоматым и лэжьакӏуэхэри хэту екӏуэкӏащ Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр зезыхьэ лётчик и цӏэрыӏуэ Александр Покрышкин илъэсыщӏэрэ пщӏырэ зэрыхъум теухуауэ зэпсэлъэныгъэр, Сэ Урысейм срицӏыху щыпкъэщ жыхуиӏэхэр. Илъэс къэскӏэ зэхэдгъэувэ планым ипкъ иту екӏуэкӏахэщ зэпеуэ алэмэтхэр, автоматыр зэпкърыхын, зэпкърылъхьэжыныр, турникым бжыгъэкӏэ зыдэӏэтеин, шэкӏэ автоматыр узэдын, шахмат, шашкэ, теннискӏэ зэпеуэн, шэрыуэ зэпеуэхэр. А зэпеуэм хэтащ еджакӏуэу 193. Текӏуэныгъэ къэзыхьахэми жыджэру хэтахэм псоми гулъытэ хуащӏащ. Дэ къызэрытщыхъумкӏэ, мыпхуэдэ мазэхэр махуэ хэхахэр нэхъыбэу егъэкӏуэкӏын хуейщ. Ди щӏэблэ къыдэкӏуэтейр хэкупсэу къэхъун щхьэкӏэ, дэ ди лэжьыгъэр нэхъыбэу зыпыщӏар аращ. Къэралым и лӏыщхьэм зэриубзыхуам тету мы гъэр йокӏуэкӏ егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ теухуауэ. Абы ипкъ иту ӏуэхугъуэ куэди зэфӏах. Ди щӏэныгъэгъуазэхэм я махуэр гуфӏэгъуэм хэту къыщызэӏуахащ Черкесск дэт медицинэ колледжым и дежи. Сабийхэри егъэджакӏуэхэри гъэщӏэрэщӏащ, нэхъыщхьэу ябж махуэщӏым егугъуу зызэрысхуагъэхьэзырар къыуигъащӏэу. Пэшым и япэ тӏысыпӏэхэр хухахащ я хьэщӏэ лъапӏэхэм, медицинэ колледжым и къекӏуэкӏыкӏам зи гуащӏэ куэд хэзылъхьахэм. Ахэм ящыщ дэтхэнэми и нэӏэ щӏэту иригъэджащ, иущиящ, игъэсащ еджакӏуэ щэ бжыгъэ. Абы ящыщ дэтхэнэми хэхауэ гулъытэ хуащӏащ, щӏыхь тхылъхэри хуагъэфэщащ. Илъэс плӏыщӏым зэрынэхьэсауэ ныбжьыщӏэхэр медицинэ ӏэщӏагъэм дрегъэхьэх Шкилёвэ Оля, ирогушхуэ хэгъуэгум щылажьэ медицинэ ӏэщӏагъэлӏхэм я нэхъыбэр я нэӏэм щӏэтауэ зэрыщытым. Сыщыцӏыкӏум къыхэсхат, къуажэм сыдэсу. Медучилищэм сыкъыщӏыхьэри, с 15 лет сыкъэзухри, 12 лет стаж сиӏэу сыкъэкӏуэжри, си наставникыр Удовенко Юрий Михайлович хуа врачым сыкъишэри, лэжьэн щӏэздзэри, и вот уже 37 лет хъуауэ солажьэ. Идогъаджэ, дызэрылъэкӏыу ди къару хыдолъхьэ. Ди республикэм лажьэу хъуар, больницэм лажьэу хъуар дэ ди выпускникхэ, все средний медработникхэр ди выпускникхэ. Иджы мы гъэм ди президентым мы илъэсыр год педагога и наставника объявить ищӏаси, Абы щхьэкӏэ мероприятиер официально зэӏутха, ауэ жысӏэнур ара, наставническая работэр илъэс куэд щӏауэ идогъэкӏуэкӏ. Махуэщӏым хэтащ Къэрэшей-Черкесым и Бэдаущ палатэм и председатель, епщыкӏузанэ еджапӏэ купсэм и унафэщӏ Ляшовэ Еленэ, медицинэм хухэха ещанэ, ебланэ классхэм я еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Ахэр нэӏуасэ хуащӏащ колледжым и лэжьэкӏэр гъэпса зэрыхъумрэ абы къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ щхьэпэхэмрэ. Егъэджакӏуэ, ущиякӏуэ псоми я щӏыхькӏэ ӏуащ уэрэдхэмрэ къафэхэмрэ. Илъэс псом ахэм я чэнджэщхэмрэ я щӏэныгъэмрэ зыщӏашэну еджакӏуэхэм псалъэ зратыжащ. Ещэр Муминат, Бердиехэ Расул, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Черкесым и къалащхьэм къыщапщытэжащ 1353 гъэм и гъэсакӏуэ нэхъыфӏ хэгъуэгу зэпеуэныгъэхэм щытекӏуахэр. Бжьыпэр зыубыдахэм яхэтщ ди лъэпкъэгъухэри. Зэхьэзэхуэм и япэ увыпӏэр къихьащ Черкесск дэт Къарамэфиплӏ плъыжь сабий садым и гъэсакӏуэ Даур Джульетэ. Абы дяпэкӏэ хэгъуэгум и щӏыхьыр щихъумэнущ федеральнэ зэпеуэхэм и деж. Ещанэ хъуащ Хьэбэз и Сэтэней сабий ӏыгъыпӏэм и гъэсакӏуэ Мысрокъуэ Асият. Бэрэмыкъуэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ республикэ къэрал библиотекэм куэду ирегъэкӏуэкӏ тхылъым и пщӏэр къэӏэтыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэ пыухыкӏахэр. Дуней псом щыцӏэрыӏуэ дагъыстан усакӏуэ Гамзатов Расул къызэралъхурэ мы гъэм сентябрым и ийм илъэсищэ ирокъу. Усакӏуэшхуэм юбилейм теухуауэ ди къэралым щокӏуэкӏ литературэ зэӏущӏэхэр, фэеплъ пшыхьхэр. Ахэм ящыщ зы хъуат тхьэмахуэ кӏуам ди библиотекэм щекӏуэкӏа литературэ-музыкальнэ зэхыхьэр. Гамзатов Расул и творчествэ псор къапщтэмэ, ар апхуэдизкӏэ инщ, лъэщщи, ӏэщӏагъэлӏхэмрэ литературоведхэмрэ иджыри къапэщытщ дяпэкӏи абы елэжьыни, уасэ хуащӏыни. Усакӏуэ гъуэзэджэм и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа дэтхэнэ произведениери гур зыгъэпӏейтей защӏэщ. Ахэм ящыщ зыщ «Кърухэр» жыхуиӏэ усэу ди къэралым и дэнэ къуапи щыжаӏэ уэрэд цӏэрыӏуэр. Гребнев Наум усэр зэридзэкӏа нэужь, композитор Френкель Ян макъамэ щӏилъхьэжри, а уэрэдыр ди къэралым и гъунапкъэхэми ибэкъукӏащ. Абы и псалъэхэр ди хэгъуэгум ис лъэпкъхэми зэрадзэкӏащ, псалъэм папщӏэ, Нэхущ Мухьэмэд кърухэр пасэ дыдэу адыгэбзэм и пкъым иригъэуват. Сыхъыджэбз цӏыкӏуу Дагестан университетым сыкӏуауэ седжэну, абдей япэ дыдэу слъэгъуауэ щыта. Каспийскэ морем деплъыну дыкӏуауэ хъыджэбз гуп Родопский бульвар жэуэ абдей иӏэ местэм дей кърикӏуэт. Къыдбгъудыхьэри къицӏыхуат дызэрыстудент первый курсым дызэрыщыщыр къызжиӏауэ щыт, къыджиӏауэ щыта псомикӏи. Зы си адэм къуажэм дыщыпсэум езым и гъуэгу хиша. А гъуэгум щрикӏуэкӏэ, цветок адэкӏэ щытри мыкӏэ щытри къищыпурэ букет ищӏу щыта. Сэри абы срикӏуэн щӏэздзэри си адэм езым хиша гъуэгум. Зы ди къуажэм щыщ лӏыжь гуэрым къызжиӏауэ щыта, Мыр уи адэра зи гъуэгур, ара хэзышар? Уэ уи гъуэгу хэшыж, уэ уи цветокхэр къэщыпыж, уэ уи букет щӏыж. Абы къригъэкӏар уэ уи гъуэгукӏэ ирикӏуэ, уэ уи гъащӏэр пэмыщӏу щӏы, жери къызжиӏауэ щытати, жиӏар фэри вжызоӏэ. Фэ фи первый курсщи, фэ фи гъуэгу хэфшыж адэкӏэ, гъащӏэм дахэу гъуэгу тыншу фрикӏуэ, жери къыджиӏа. Мы пшыхьым и дежи щыӏуащ усакӏуэ цӏэрыӏуэм итха нэгъуэщӏ усыгъэхэри, псалъэм папщӏэ, Сеупщӏынщ унэжьым жыхуиӏэр езым зэридзэкӏри къеджащ щэнхабзэм и лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Мамхэгъ Зуридэ. Къызэупщӏынщ си унэ уэрамыжьым тетым, Сижыхьауэ си пӏэм дэкӏуеипӏэм сыздытетым, Здэщыӏэр дэнэ уи адэр? Естыжа жэуапым зэхитхъунщ и напщӏэр, Зи адэр зыфӏэкӏуэда къуэм и теплъэр. Аргуэру къызитынщ сэ упщӏэ си унэ уэрамыжьым тетым, Дэнэ пхьа уи къуэшхэр? Къысхуэӏуатэт псынщӏэу. Естыжа жэуапым сыщалъхуа си унэр къигъэнэщхъеинщ, зи къуэхэр щӏэзылъхьэжа тхьэмадэм ещхьу. Усэ къеджэрей пщащэ цӏыкӏу Жумай Белли урысыбзэкӏэ къеджащ Гамзатов и усэ. Нэхъ гъэщӏэгъуэныжыр арати, Дагъыстаным къикӏа Газимагомедов Магомед адыгэбзэкӏэ къеджащ и лъэпкъэгъу цӏэрыӏуэм и усэм. Мис ноби пщыхьэщхьэпэм и лъэхъэнэу солъагъур зэрыпхыкӏ кърухэр пшэм. Итщ ахэр уэгум лӏыгъэм и нэщэнэу, я гъащӏэр ещхьу я псэр щата гъэм. Итщ уэгум, итщ кърухэр езэшауэ, нэсами махуэр зым зимыгъэпсэху. А сатыр кӏуэм щӏыпӏэ нэщӏ гуэр къэнауэ, ар сызэрейр къысфӏощӏыр къысхуэӏуэху. Апхуэдэрыххэщи, цӏыху къызэрымыкӏуэу дунейм тета Гамзатов и фэеплъыр уахътыншэ щӏыным толажьэр Дагъыстаным и къулыкъущӏэу мыбдеж щыӏахэри, ди лъэпкъ библиотекэм и лэжьакӏуэхэри, творческэ интеллигенцэм хиубыдэу абы и усыгъэ фӏыуэ зылъагъухэри, студент щӏалэгъуалэри, къуажэ еджапӏэхэм щӏэсхэри. Сытми, Гамзатов Расул и творчествэм дихьэхыр куэд мэхъу, Нобэрей пшыхьым и фэеплъу библиотекэм и пщӏантӏэм и деж хасащ Дагъыстаным къраша жыгыщӏэ цӏыкӏури. Ар жыгышхуэ хъум и щхьэкӏэм зиубгъунущ, Гамзатов и усыгъэм зэрызиубгъуам хуэдэу. Абы итхам зэгуэр еджам игу зэрыхэпщӏам и щыхьэтщ мыпхуэдэ зэхыхьэ гуимыхужхэр. Къардэн Заремэ, Ламкъуэ Альбинэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Печатым и унэм иджыблагъэ щызэхэтащ тхакӏуэ цӏэрыӏуэхэм я тхылъихым я лъэтеувэ. Ӏуэхугъуэр къызэригъэпэщащ республикэ тхылъ тедзапӏэм. Зэӏущӏэр здекӏуэкӏым авторхэр къытеувыӏащ я лэжьыгъэхэр зытеухуам. Нэхъ убгъуауэ адэкӏэ фыкъыхэплъэ. Дэтхэнэ тхылъри Къэрэшей-Шэрджэсым и литературэмрэ бзэмрэ узэщӏыным и хэлъхьэныгъэщ. Тхакӏуэ цӏэрыӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэр къыпэкӏуащ республикэ тхылъ тедзапӏэм и зэгъэпэща лэжьэкӏэм. Адыгэ усакӏуэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ и тхылъым щызэхуэхьэсащ усэ ӏэрамэ нэхъыфӏхэр. Тхылъым и гугъу пщӏымэ, мыбы гушыӏэ, ауан, таурыхъ, шыпсэ, лирикэ, щӏыуэпсым теухуауэ, лъагъуныгъэм теухуауэ, хэкум теухуауэ усэхэр мы тхылъым ихуащ. Абы къинэмыщӏауэ рассказ зыбжани апхуэдэу мы тхылъым ихуащ. Мыр минитӏрэ ебланэ гъэ лъандэрэ къыдэмыкӏауэ мы гъэм арэзы къахухъу издательствэм и директор Байынсузова Розэ абырэ министр Кумуков Альбертрэ аитӏум я фӏыщӏэкӏэ программэм сыхагъэхьэри, мис апхуэдэу къытхудагъэкӏа. Тхылъеджэхэм си творчествэр зигу ирихьхэм къаӏэрыхьэмэ, си гуапэ абыхэм гупсысэ дахэ, гупсысэфӏ къахуигъэушмэ. Итӏанэ икъукӏэ фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуей филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Бакӏуу Хъанджэрий мы псалъэ хэгъэгъуазэр схуэзытхам. Абазэ усакӏуэ Ажыбэч Хьэжысмел и тхылъым ихуащ я бзэкӏэ иуса усэ ӏэрамэр. Ченкаевэ Татьянэ къэрэшеибзэкӏэ къыдигъэкӏащ Суюнчев Азэмэт и илъэсищэм ехьэлӏа лэжьыгъэр. Утемисовхэ Мыхьэмэтрэ Римэрэ я хэкупсэ усэхэмрэ уэрэдхэмрэ зэрыт тхылъыр нэгъуеибзэкӏэ тхащ. Михайловэ Ольгэ и ӏэдакъэщӏэкӏ Удхэм я уадэ жыхуиӏэри зэӏущӏэм щагъэлъэпӏащ. Апхуэдэу иджыри нэгъуей литературэм и классик Капаев Суюн и тхыгъэ зэхэтхэм я ещанэ томри утыкум кърахьащ. Дэтхэнэ авторми я тхылъхэр тыгъэу хуагъэфащэри, ехъулӏэныгъэ дяпэкӏэ яӏэну яхъуэхъуахэщ. Гъатхэпэм и кӏэ махуэхэм Железноводск къалэм щызэхэтащ гъатхэм и зэхэзеуэхэр ещанэ дунейпсо зэпеуэныгъэ фестивалыр. Абдеж япэ увыпӏэр къыщихьащ Вагъуэбэ лъэпкъ ӏэмэпсымэ гупым. Зи гъэзэщӏэкӏэр псоми къахэлыдыкӏ номинацэм и дежи приз хэхаи къыхуагъэфэщащ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Вагъуэбэр хэтащ хэгъуэгум и къалащхьэм щекӏуэкӏа лӏэщӏыгъуэкӏэ къыддекӏуэкӏ хабзэхэр тхъумэу. Фестиваль зэпеуэныгъэм деж цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм я макъамэ номинацэм етӏуанэ увыпӏэр къыщахьащ. Ныбжьыщӏэхэр ягъасэ Рэшыбокъуэхэ Азэмэтрэ Асиятрэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и деж къыщапщытэжащ Налшык насыпым и налщ уэрэджыӏэ къэфакӏуэ лъэпкъыбэ зэпеуэныгъэм пашэ щыхъуахэр. Лъэпкъ къафэ номинацэм и деж дыщэ медалыр къыщилъэщащ Хьэбэз лицейм и Синд цӏыхубэ гупым. Сабийхэр зыгъасэр Мысрокъуэ Заурбэчщ. Заурбэчи а фестивалым и деж и щӏэныгъэр зэрыхигъэхъуам къыпэкӏуэ щӏыхь тхылъри къратыжащ. Ди лъэпкъэгъухэм спортым щаӏэ ехъулӏэныгъэхэм хуэгъэзауэ. Краснодар крайм хыхьэ Шэпс жылагъуэм деж гъатхэпэм и кӏэ махуэхэм щызэхэтащ ӏэпэтоп джэгукӏэмкӏэ Урысейпсо чемпионатыр. Зэхьэзэхуэм хэтащ къэралым и къалэ зэхуэмыдэхэм къикӏауэ гуп пщыкӏух. Къэрэшей-Черкесым къыбгъэдэкӏыу зэпеуэныгъэм щыӏащ Хьэбэзрэ Черкесскрэ я волейбол гупхэм хэт пщащэ цӏыкӏухэр. Джэгукӏэ телъыджэ къагъэлъагъуэри ди гупыр финалым кӏуащ. Абдеж щӏыхь пылъу Краснодар къалэм и гуп къыхэхам пэщӏэтри, япэ увыпӏэри зыӏэригъэхьащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Черкесым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм ику. Махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусих хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ.